ဒီနေ့ကပုံမှန်အဖြစ်တော့ဘုန်းကြီးကဒီနေ့ဒီလိုက်ဖလွင်လို့မနေ့ကလိုက်ဖလွင်လိုက်ဓမ္မလက်ချာပြီးမယ်ဆိုရင်တော့ဒါဒီနေ့ကပုံမှန်အဖြစ်အလုပ်ရှုပ်တဲ့နေ့ပေါ့အဆိုင်မန့်နေရေးရမယ်ပေါ့တနေ့လုံးနော်ဒါပေမဲ့မနေ့ကလိုက်ကလိုက်မကောင်းတဲ့ခါကျတော့လုပ်မရတဲ့ခါကျတော့ဒီနေ့ကအဲ့လိုက်ဖလွင်ဖို့အတွက်ဆိုတော့အဲ့ဒီတည်းကလည်းမနေ့ပိုင်းနေ့ကလုပ်ပြီးထားတ
ဖုန်ကြီးတွေ့ရတဲ့နာဘက်ကိုခဏလှဲ့ပါတယ်အခုဖုန်ကြီးဘာလို့စိတ်ဝင်စားနေလဲဆိုတော့ဒီအိဆက်နန်းနေမှုအည်အသွေးရယ်စိတ်ဖြစ်စည်းမှုစိုးရိမ်ပူပန်မှုစိတ်ဓာတ်မှုဆိုတာရယ်နောက်ဆက်တွဲဖြစ်တဲ့စီဂျိုတွေးတို့နှလုံးတွေးနှလုံးတွေးကြောပေါ့ဒီပြဿနာတွေရယ်ပေါ့နော် တော့ရောက်ချိတ်ဆက်နေတယ်ဆိုတာကိုသူရဲ့တနာစာရန်တွေရဲ့အဆို့အရသူရဲ့တနာစာရန်တွေကိုလေ့လာတွေ့ရှိကြရဒီလိုတွေ့နေပါတယ်နော်အဲ့အိဆက်နန်းနေမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီငငယ်တုန်းကတော့ဘုန်းကြီးအိတ်တန်နဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်ဘုန်းကြီးကိုယ်တိုင်ကဒီမာစီတရားရိတ်စခန်းမှာတရားထိုင်ပြီးကလေးကတနေ့ကိုလေးနာရီပဲအိတ်တယ်အဲ့ငယ်စဉ်ကလေးကပေါ့နော်20နှစ်အဲ့လောက်အရွယ်တွေကတနေ
ไอ้ตรงก็တော့8ฉินเนี่ยแหละไอ้หลุยาน่ะโหพ่อเนี่ยเลนไนไอ้เดะဆိုတာကဟိုตบอดจักโลกูกว่ากูอ้าทุ่ฉินเนี่ยใส่เนี่ยเลนไนไอ้ดาだいมะแล้วไอ้เบะဆိုแล้วไอ้หลุยาเงินเงินน้องก็တော့ปะเนาะ8ฉิน8ฉินไนแล้วไอ้หลุยาเออ8เดะဆိုရင်ဒါလုံးမလို့ฉินလို့8เดလို့ပဲဘုံเนี่ยပြင်းလို့အပြင်းထူလို့8เดလို့ไอ้หลุยမှတ်ခဲ့တာအဲ့ဒါမှားတယ်အဲ့ဒီမှားဥစ္စာကနော်ဘုံကြီးနောက်စတေတ္တကစားပြီးတော
Saudi le mnyai yege de. Tule dana pocha ge dae le di OGM di thombi ma pocha la le lene chola ibo na. Ai ma phoni bao se wen da la le soto di. It's so many yawo no. A phoni gora in the kadli ma alau di day pen bahane ka. Di kana gori na wido. Ai to le be. Toto ne ai ma biore ka le shi de. Hobe pige le naton na set tono aso ye. Now, hurry dear, Emnanja, Toja, very variable dear. A chain aha, attention overload, attention overload. Chilalogian, the carre, naima, ye dog nida, a chain aano, a lobinido. Same of you, one at the cuckoo or chuin navy, digaro, nalomb, nalombine, an any bees or all. Good I ain't let the wop poke can I meet it. A bit of then get on, see how I'm a hope in my look. Pony. တကကြီးကဟိုဘုန်းကြီးရဲ့တပွားလုံးစာပေါ့နော်အမေကစောစောဆုံးသွားတဲ့ခါကျတော့ဘုန်းကြီးရဲ့တကကြီးကတပွားလုံးစာသူကစိုးရင်စိတ်ရှိတော့ခဏခဏအဲ့လိုဟိုမနော့စိုးရင်စိတ်ပူပန်မှုကြောင့်သူကဘေးရင်နှုတ်ပါလို့အဲ့လိုမေးလို့ရှိတယ်အဲ့ဘုန်းကြီးကဝါသနာမပါငငယ်လေးကအဲ့လိုဖြစ်ရတော့ဆရာဝင်တွေကမဟုတ်ပဲနဲ့ဘေးရင်ဆရာတွေကနော်အထူးရင်ဘေးရင်ဆရာဆိုတကကြီး ตัวหุ่นถิ่นပြီးတော့ตั้วตั้วနေတယ်ဘေးရင်ဆရာပေါ့သူကဘာပဲတော့နှလုံးယောဂဖြစ်နိုင်ခြင်းရှိတယ်တကကြီးသားကခံစားချက်ပြင်းထန်လို့ခံစားချက်ပြင်းထန်လို့နှလုံးယောဂဖြစ်နိုင်ခြင်းရှိတယ်လို့သူကဟောတယ်နော်အဲ့ဒီဟောလေးကတော့ရှိတယ်ဘယ်တော့ခုနောက်ပိုင်းမှာဘုန်းကြီးကတကယ်လဲခံစားချက်ကတော့တကယ်ပြင်းနေဘုန်းကြီးတကယ်လုတ်ပြီဆိုရင်စောက်ချပြီးတော့ကိုမဆုတ်မနစ်တော့ဇွဲနဲ့လုတ်လို့ရှိတယ
ตะเนตะเนกูเตียสกันนี่ 2 จ๋ายน 2 จ๋ายซีเนี่ยกั้นเนี่ยมูเนี่ยบองเนี่ยไอ้โหลโปฉะพี่แล้วเต็มไปละเกราโหเต็มไปละเกราโหพี่แล้วแลปอปอตะนั้นแลไม่ลุ้ฉินเลลิเนเนเนี่ยมัมมังกันๆเนี่ยไอ้โหลไปลุ้ฉินเนาะไอ้โหลลาเกราปะเนาะเสเนตะจังเออแล้วมะเนกะบ่งนี่กัมโบเดียนี่เปลี่ยนละเด้กัมโบเดียมาต้องละติติ non stop တရားစခန်းနေဖွင့်ပြီးတော့တင်ပေးခဲ့တယ်အဲဒီကတော့နောက်တစ်ခါလဲနောက်တစ်ခေါက်လဲပြင်တော့ပြင်ထားပြီးသားပေါ့လေဒါမဲ့ချိန်နေကြောင်းကြောင်းတွေကအစင်မပြေသေးတဲ့ခါကျတော့မကြွပြည့်သေးဘူးအဲဒီကမ္ဘောဒီးယားပြန်လာပြီးတော့နှလုံးကျက်မှရေးရတော်တော်ကြီးကိုပင်မနဲ့ဒဏ်နဲ့ထိုးကြထွက်ကြတော့ဘုန်းကြီးကွက်ကိုတရားစခန်းနေဖွင့်ပြီးတရားကြီးထိုင်ရတယ်ဒါမဲ့လဲထိုင်သလောက်ကြီးအစင်ပြေလာတယ်လို့မ
ရှင်ဘုရားတပါးတည်းမနေပါနဲ့ဗျာအခုချိန်မှာရှင်ဘုရားချစ်ခင်နဲ့မေတ္တာရှိတဲ့ဘဝင်းကျင်နဲ့ပြောင်းနေပါမေတ္တာရှိတဲ့ဘဝင်းကျင်နဲ့နှွေးထွေးအောင်နေပါရှင်ဘုရားတပါးတည်းနေလို့အစင်မပြေပါဘူးလို့ခဏခဏပြောကြတော့ဖုန်ကြီးဝါကြတော့ရန်ကုန်မှာဦးကျင်အဖွဲ့ဦးကျင်မိသားစုရဲ့နှွေးထွေးတဲ့မေတ္တာနဲ့အဲ့ဒီမှာတရားစခန်းဖွင့်နေတဲ့အေးလေးရှောင်ရင်ပေါ့အဲ့ဒီမှာတက်နေတနေ
meditation, good afternoon meditation, good evening meditation, good bedtime meditation ဆိုတာလေ။လက္ခဏာမှာနေဘုန်းကြီးကိုယ်တိုင်လုပ်ခဲ့တာ။အဲ့တော့နှလုံးယောဂရှိနေတယ်လို့နှလုံးယောဂရှိနေတဲ့ဝေဒနာရှင်များနဲ့ကိုယ်နှလုံးရဲ့အာဏာချက်ဟုတ်လားကိုယ်နှလုံးရဲ့ကျန်းမာရေးကိုစိတ်မချတဲ့ဝေဒနာရှင်များအဲ့ဘုန်းကြီးပြောတဲ့အတိုင်းလိုက်လို့တင်တယ်လိုက်လို့ရင်ဘုန်းကြီးကဲ့သို့နှလုံးကျန်းမာရေးပိုကောင်းလာမယ်လို့ဒီလိုပြောပြရစီနော်အဲ့တော့ဒီနှလုံးနဲ့တရားထိုင်တယ်ဘယ်လိုချိတ်ဆက်နေလဲဆိုတော့နှလုံးကနော်ဒီ heart rate variable ကတအားထိုးကျနေပြီဆိုရင်သူကအဲ့ heart rate variable ထိုးကျနေပြီနော်10 17 17 13 14 15အဲ့ဒီကိုမတက်လာဘူးဆိုရင်သူကအိပ်စက်နန်းနေမှာလာသူထိခိုက်တယ် quality sleep ကိုမရဘူးတဲ့ဒါသူရေနာစာတန်းတွေကကြွန့်ကျင်သူတွေရဲ့အဆိုးပေါ့နော်သူရေနာစာတန်းတွေရဲ့အဆိုးအဲ့ဒါကြောင့်နှလုံးအဲဒီ heart rate variable ဒီမြင့်တက်အောင်မြင့်တင်ရမယ်လို့ဆိုပြီးတော့မှသူရတဲ့နာပညာရှင်တွေကဒီလိုအဲ့လိုမြင့်တင်တဲ့နေရာမှာ mindfulness meditation ကနံပါတ်1အမျိုးအစားထဲမှာပါတယ်။ mindfulness meditation လုပ်ရမယ်။ဒီဆရာဝင်တယောက်ကဆိုရင်ဘယ်လောက်ထိပြောလဲဆိုတော့ you have to jump into the mindfulness directly right no delay at all. Now you have to jump into the mindfulness meditation. No delay at all. အဲ့ဒါကြာမနေနဲ့ရှင်ပြကြံ့ကြာမနေနဲ့ mindfulness တဲ့ကိုခုံသာချလိုက်တော့ဆိုတော့အဲ့မှာဘုန်းကြီးတောက်လျှောက်တရားထိုင်အချိန်နဲ့ကိုစီးတော့တယ်ကိုထိုင်လာတဲ့အခါမှာဟောရတယ်အများကြီးတက်လာတယ်မနေ့ကဆိုရင်ဒါဘုန်းကြီးအေးရေးပြတ်တိုင်လည်းအများကြီးပဲနော်တော်တော်ကြီးကိုဆိုးတယ်အဒီနှစ်ထဲမှာကျတော့အဲ heart rate variability ကတော်တော်တက်လာတဲ့အခါကျတော့အဲအိတ်ဒါကလည်းတော်တော်ကြီးကိုကောင်းလာတယ်ဒီခါလေးမှာဘုန်းကြီးကပုံမှန်ဖြင့်3နာရီခွဲဆိုထပ်ကိုထားတယ်3နာရီခွဲမထားလို့မရအောင်4နာရီမှာဘုန်းကြီးကအလုပ်စပြီအဲ့ဒီလိုလောရတာကိုလည်းကျေနပ်တယ်ဒီဗုဒ္ဓကိုပူဇော်ရတယ်ဗုဒ္ဓရဲ့ဝိရိယကိုမှီအောင်လိုက်ပူဇော်ရတယ်ဆိုပြီးတော့ကျင့်တဲ့ကျင့်လို့တဲ့ဗုဒ္ဓသိဝိရိယကြီးတယ်ဗုဒ္ဓဘုရားနော်တအားဝိရိယကြီးတယ်ဝိရိယကြီးတယ်လို့ပညာဉာဏ်လည်းကြီးတယ်ပေါ့နော်ညအိတ်တာလည်းပဲ၄နာရီပဲအိတ်ပါတယ်အမှန်ပြောရင်နော်ညစ်300မှာတရံမဲ့အိတ်တယ်လို့ဆိုတော့ညစ်300ဆိုတော့ကြာ6နာရီနဲ့ညနေ6နာရီနဲ့မနေ့6နာရီကြီးကိုဟလာ3နဲ့စားလိုက်ရင်တစ်ချက်တရံကို4နာရီထွက်တယ်အဲ့4နာရီပဲအိတ်တယ်ဗုဒ္ဓဘုရားအဲ့ဒါကိုဘုန်းကြီးကဩငါလည်းအဲ့လိုပဲတူနေပါတယ်ဆိုပြီးတော့ဘုရားလည်းပူဇော်ရင်းနဲ့ဒါကြီးနူးတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီလိုအဲ့ဒီမိနစ်တုန်းကအကျိုးအကြောင်းလဲဘုန်းကြီးကောင်းကောင်းမသိဘူးမသိတော့အဲ့လိုမရညာအဲ့လိုမပြောမနေ့ကျတော့တစ်ခါအလုတ်ထအလုတ်နေ့လည်းကဲမှာတစ်ခါကလေးတွေကလည်းတစ်ဖက်ကမိနစ်က2023ထိရကလေးတွေကလည်းရှိနေသေးတယ်စာတင်ပေးတဲ့ကလေးတွေပေါ့လေအကလေးတွေကလည်းတစ်ဖက်ကစာတင်ပေးနေရရှိတယ်ကလေးတွေလည်းကြောင်းနေရပိတ်ထားတော့အဲ့ကလေးတွေစာတင်ပေးနေကလေးတွေစာတင်ပြီးပြီဆိုရင်တစ်ခါဘုန်းကြီးကထိုးထိုးအိတ်တယ်ကလေးတွေကညနေမှပြန်ရတာဒီနေ့မှဘုန်းကြီးနဲ့တူနေပြီးတော့လူရောဆက်လို့ဆက်ရှက်လို့ပြပါ냐ပေါ့လေနော်အဲ့တော့အဲ့လိုမပြောတဲ့ပြဿနာကအဲ့ဒီမှာဘုန်းကြီးစသဘောပေါက်ခဲ့တာအဲ့ချင်တိုင်းလဲအဲ့ကြီးလာတဲ့ခါကျတော့အဲ့ချင်တိုင်းလဲအဲ့လိုမရပါလားအမှန်ပြောရင်တော့တနှစ်လောက်နီးနီးအဲ့လိုဖြစ်တယ်လို့ထင်ပါတယ်အဲ့ဒါအစောမနီယာပဲနော်အစောမနီယာအေးရပြက်ယောဂါပဲသူကအဲ့မရတဲ့ယောဂါပဲအဲ့ဒါဘုန်းကြီးဘယ်လိုကြော်လာဒီတရားထိုင်တာနဲ့ကြော်လာခဲ့တာအဲ့ဒါကြောင့်ဘုန်းကြီးကဒီအခု insomnia ဆိုတဲ့အဲ့မရတဲ့ပြဿနာရဲ့စိတ်ဖိစီးမှုရယ်ပင်ပန်းနွမ်းနယ်မှုရယ်အဲစိုးရိမ်ပူပန်မှု depression anxiety တွေရယ်နောက်တကစီးကြိုသွေးရိုးနှလုံးချိတ်ဆက်နေရတွေကိုဘုန်းကြီးကတောက်လျှောက်သုရတနာတွေလေးလာတဲ့အခါမှာဒီနေ့ချိန်လေးလည်းရတော့ပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာ Harvard Medical School Harvard စီးကြောင်းကနေပြီးတော့ Harvard စီးကြောင်းကနေပြီးတော့နော် mindfulness meditation helps to fight insomnia improve sleep quality ဆိုပြီးတော့ဒီလိုမျိုးအဖစီကြောင့်ငါသူတင်တာလောက်ထားတာရှိတယ်နော်အဲ့ဒီမှာပါလောက်ထားလဲလို့ဆိုတော့ If you have ever crawled under the covers of worrying about the problem or long to do list you know those racing thoughts နော်ကိုကအလုပ်တွေအများကြီးလုပ်ရတော့မယ်နော်ဆရာချိန်ဆရာတွေနဲ့ဇယင်းဆရာတွေနဲ့အများကြီးလုပ်ရတော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်လဲလဲဆိုတော့စိတ်ပူပန်မှုတွေဖြစ်တယ်တဲ့စိတ်ပူပန်တွေမြင့်တက်လာတယ်တွေးတဲ့စိတ်ပူပန်တဲ့ negative အတွေးတွေမြင့်တက်လာတယ်အဲ့ဒီအတွေးတွေကပဲကိုယ့်ရဲ့အိပ်စက်နန်းနေမှုညကိုဓားတိုက်ယူသွားတယ်လို့
Dulu surah no, dah is di Harvard tech tu medical school, Sejong. Harvard tech tu dia Sejong ane biro ma. Tuh itu nana sleep disturbances like having a hard time falling asleep, staying asleep, affect millions of Americans. No, di nyanya ma, eh ma biro ane, eh ni eh biro tuan le, eh biro le dah caca ni wo kekhe ni le kekhe muar le. American tambah miasa aku, tikai ni barai so biro. The daytime sleepiness that follows can leave you feeling lousy and sap your productivity. It may even harm your health. No, negema, aching ngai mi pida. Negema ma aching ngai mi pida. No, ko ye longan gule tikai dalu ko jama ye gule tikai nai marere. No, dadaro shene. Nyama ima biro negema aching ngai mi pida. Elu pida ga ko ye jama ye gule tikai de. No, go ye long and bang sayaule, tikai de. No, not a car. Now, a small study that suggests that mindfulness meditation, a mind calming practice that focuses on the breathing and awareness of a present moment. Dribrandaya, ato chinga, through lila mulode, loda kajaro, dribrandaya ato nyinga, say good tinyin de, no, say good tinyin de, when that was about my eye on sight, eh, not a car, pisopan, dead. When the dying to the dango, say good Nabima Bio, a day Nagarima Bio, Bisupan did it when the dying to the dango, three tiny day. Eddie Lo Nita Niga can help. 3% dia Atuchina. A toku bide, look through Tadwitare. A study published a few years ago in Jamar Internal Medicine, Jamar's Journal of American Association, Journal of American Medical Association, Jamar. Eddie Jama American Journal of American Medical Association sore internal medicine in it. Eddie ma Eddie ga thau wi le janel ma thoro lela mu tuku ko tin pya le and included 49 middle-aged and older adults who had trouble sleeping the middle-aged sore atat 40 ye older adults lo khor de 60 atat lu ji de Eddie lu ji de ko thoro san tat de san tat ga ai lu de ma trouble sleeping sore Half completed a mindfulness awareness program that taught them meditation and other exercises designed to help them focus on the moment by moment experiences, thoughts, and emotions. Older adults call it chose jori. Logite kama. Drogo then we that the bisopan tenia. Kaita nine kanza near a kanza muri emotion is say lo sha muri. Erarego drita nere bono. Driven chicana we bada nawa. Elo drita nida go then be ere. No, ta eighty at the wet. And the other half, another, this a goes on other beta or another a sego, driven tia atomu then be ere. Nauta a seguro. Sleep hygiene lo kore is a nan mu education be de yam time ne no ai na phwe ko nain shin ji de kha ma no nain shin tharo ai apwe ai na phwe ha de ma both group they met 6 times once a week for 2 hours no ai osu na khu ko dabat ma no dabat ma de chain nong ne 2 nai 2 nai twet song pi do a lou lou khai ne tya thai ne pak ka thai dabat ma no dabat ma de chain 2 nai nong ne Tu esok beri deh. Tiada hanya dua time. Hygiene bagalah sleep hygiene lu korai. Cuma sleep cuma itu lecengan lu bila cawe. Esok nanti bila lecengan lu bila cuma lay sahre dua le lay sabo. Elo thare kama, no. Tepat ko, tejin lu ne, tekar dua ye. Nanti dua deh. Six time ne. Elo mui caw cing dua bila nau song cing ma. Nau caw cing dua bila. Kuran nanti lu ne. Esok nanti muda gym sore daro lecengan lu kain lu deh. Daro sleep hygiene dua. Esok nanti muda. Cuma ini lagi sahaja tu, di bawah teriapan ada nasu, group saya bila lela, group web bila lela mereka mah, di teriapan atau dia tu kan, the findings come no surprise to do, sorry, teriapan dia atau dia bagai pada sebab 2 hours they compare with the people who are in the sleep education group, deh, no, aisa nane muda cuma ini lagi sahaja, cuma ini penjawi lagi sahaja osune. Teriapan atau de osu naku national kama. Teriapan daya atau de osu ma less insomnia. Ese nane bu ye piade yoga. Ei meja de yoga tetanira. Dua de fatigue. Ei meja lo pemanuan nemu pide dan
nail at a tweet, not depression, say that jar and nail at a tweet, and not so, not tobacco, the chain known at tweet, Nanaija, the other time, Nanaija, Legion and Lobo, Elode. Now, so the chain, chow chain, yo, my jar, elucid a comma, three brand ya, I took the duga, ace, a yet a yoga, a miara yoga, never la rabo, tweet, look, the half a deck do ye and the bido, so tarago, pointing jaware, obi de lozo, elu. Insomnia can worsen health problems. Raise the risk of developing conditions such as good morning meditation, good afternoon meditation. Good evening meditation, bedtime meditation. So we are pongji located lanjo dai lai lo se je ma de pasan da bya ma le mo go mu ku do zo ri le imdan ji de map da ga pho da ga di ang pwen twa nai le lai lo no ai lo a chain le le bai lo khwe bi lo lou twa walking meditation, city meditation bo a sin pye de lo hlin the lo lou twa me so yin no ai ma byo de ka ma be lo yoga de number 1 ga s ma pa na yoga yoga myo le phit tat de chronic pain na da shi dukkha vedana khan sa da myo le phit tat de ajo chin ni dukkha da bwa lo na jin bi lo no now da ka decrease immune response ko ye immune system immune khu kan arsenic le be a ne twa me now heart problems na lo pyatana le tin na lo yoga pyatana le chi me now high blood pressure twi de le twi ro twi de de le phit me ai ma byo yin no ai ma byo mya yi be no mental health disorders such as anxiety and depression sai ban san ya jam ma ye le pyet si me ai da ma sai pu pa dai thawara sai pu pa mu le mya ne me sai da ja sia le mya ne me no methi chu yoga no si chu yoga le phit me ai ma byo lo shin no no overweight the obesity overweight ai ma byo de twa chaung ma lo weight de tet la me no weight de tet la me stress de mya da stress me weight de tet la me no bien obesity wa lon yoga phit me de now pregnancy complication a myo thami de ma so yin ko win tare da show to move that day. Aim the chat see your mela, baja mela, go in the reader. I'm sure that you and I've shed it. Now, substance use disorders. Now, substance use disorder. The seal tayari, sado mu, don't swear mu, mumamana elepita barre. The researchers eliminated that 1/3 of the adults in the country they study experience at less. At least some symptoms of insomnia. One third. Pongji Pilu, Pongji Zaga, Yojem Hoba, DTR, Tangent, the meditation and medication so that you can be in your daddy. Go on, the Wopau Neva, no? Hello, D. Through Santa de Kama, Lila, Dude, and Alo de Kama, Tombone, the Bone, Tombine, the Pine, the Luuya, Through Santa de Nangan, and my insomnia, the Nemo, Apia de Yoga, Apia de Yoga, the Nemo, the Nina Kalani, that's 172 million people, the Edaha, Diana Corner set, Natanshi, no? My day. And around 8% suffer for chronic insomnia. No, 8%. Chronic insomnia. Nara she. Lachi nichi. Aim a pure yoga. Kangani jare. Now 42 million people fighting together. Thought the next day. No. Laser nip million. Tan laser natando. Duria. Not any manga. Ailu pioma. Pioba malasure. A twizzy go. Taikai nijare. Now, at a Beronga Lota Lesuro, September she and Natona Setoma, Durena Saran Lota Vare, Erizarangura Lotaga, Harvard Medical School, Harvard Tech Durega, Medical School, Harvard Tech Du Sejongani, Lota Pibare, Dajamulu, Aim of Yora Lego, no, then Tonze Joa Savio, Aim of Yoru Soyen, Porto Domatuapane, Lupuni, Majamare, Lise Jo Puy the Ritabiba, Nase Jo Puy Puy the Ritabiba, Pongi Kura and Kanza Gayarava, no. ကံသားကြီးအရလို့ကိုယ့်အကိုယ်လည်းပဲအမလို့အမရတွေအများကြီးဖြစ်ပါတယ်เนาะအဲ့လိုဖြစ်တဲ့အခါမှာကိုယ်မှာမေတ္တာပတ်ဝန်းကျင်အရင်ရေးကြီးပါတယ်မေတ္တာပတ်ဝန်းကျင်ရရင်ရေးကြီးပါကိုယ်ကိုယ်တိုင်လည်းပဲဒေါသတွေမဖြစ်ဖို့ရေးကြီးပါတယ်ကိုယ်ကိုယ်တိုင်လည်းပတ်ဝန်းကျင်ကိုမေတ္တာနဲ့ဆက်ဆံလွှတ်ထွေးမှုတွေပေး
ကိုယ့်ဘဝဉာဏ်ကလည်းကိုယ့်ကိုယ်ကိုပြန်ပြီးတော့မြတ်တိုင်နဲ့နှွေးထွေးမှုပေးပြီးတော့အပြန်လှန်အဲ့လိုနေပြီးတော့တရားထိုင်သွားမယ်ဆိုရင်တော့ဒီအိစ္ဆေနန္ဒမှုယောဂအိစ္ဆေအိမပြောတဲ့ပြဿနာရဲ့နော်နောက်တစ်ခါသူနဲ့ချိန်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်တဲ့ယောဂတွေရဲ့ကင်းလို့ပြီးတော့ sleep quality အိစ္ဆေနန္ဒမှုရည်သွေးကောင်းမွန်လာပြီးတော့တရားသူတရားမြတ်တွေအထိရအောင်စိတ်ချမ်းသာစရာဖြစ်ပါလိမ့်မယ်လို့ပြောရင်းနဲ့ Good morning meditation na yuwe, good afternoon meditation na yuwe, good evening meditation na yuwe, bedtime meditation na yuwe, walking, sitting, na chenzi, lobe ba, era pony kuran, shawlanga de lama, pony ro dawe, lo se yam lo di diaji, lo da solo, po vi lo pse be me, ludare maratanio, erumun, walking na chen, sitting na chen lo, na yuwe si, lobe me, so yen lo pse, na, anezon tomba setai lobe ba. သက်သာပျောက်ကင်းနိုင်ပါတယ်ဆိုတာကိုဘုန်းကြီးအားလုံးအတွက်ဓမ္မရဏနေနဲ့ဝေမျှလိုက်ပါတယ်အားလုံးခက်ခဲကြက်တဲနေတဲ့ကာလမှာပတ်စံကုန်ကြရမရှိဘဲနဲ့တရားထိုင်၍စိတ်ချမ်းသာစွာဖြင့်ကျမ်းမာပျော်ရွှင်အောင်မြင်တော့ဘဝများကိုတည်ဆောက်နိုင်ကြပါစေနော်